Hello everyone. I'm still analyzing chimene chinapangisa kuti tiluze boma. So tapanga ku analyze president, tapanga ku analyze running mate. The reason why I'm doing this is because it should help us to clear the mess as we are approaching towards 2030. So today I want to analyze about the Secretary General. I'm analyzing him because he has played a very big role kupangisa kuti leroli MCP iluzenso boma. So it would be very unfair kuti tiyankhule za anthu ena onsewa without talking about him. In my own analysis, chimene ndapanga realize choyambirira kwambiri ndichonena kuti Chimwendo had too much power. Mukadzaona kuchipani munthu mmodzi akukula mphamvu kuposa wina aliyense, muzangoziwa zonena kuti teamwork palibepo. When you look at mmene dziko lilayendera iti for the past 5 years, more especially the time mene convention tinapanga convention iti, you can tell kuti people were more afraid of Chimwendo than Chakwera himself. Ndezimachita kudabwisa kuti kodi mphamvu zimenezi za Chimwendowa akuzitenga kutiko, kuti he should have more power, people should be more afraid of him than the head of state eti? It was very surprising kuti aChimwendo anachuluka mphamvu kuposa wena aliyense. And to be honest, even if he's to wear a mask, ayende pansewu, afuse anthu 100 kuti kodi munthu amene wapangisa kuti aChakwera aluze boma ndi ndani, 98% of the people, mwinanso 99, they'll say kuti anali aChimwendo amene apangisa. Kulikonse aliyense, even if you ask kamwana kakang'ono ka 5 years eti, kuti kodi aChakwera analuza dziko chifukwa chani, they will tell you kuti Chimwendo, Chimwendo. Everybody points Chimwendo, Chimwendo. So there is a reason why everybody points Chimwendo. And one thing I've realized is anthu ambiri, they knew kuti zinthu zikulakwika, koma it seems everybody was afraid of Chimwendo. Kuti iwe ulimbane ndi Chimwendo, ndi kuti zako zada. There are people ineyo that I know kuti amachita kuno kuti komano vuto lake ineyo ichichi, chilungamo ndi chakuti chakuti, koma kuti ungoyambana ndi Chimwendolo, ineyo ndoti ma primaries ndoti sindiwina, sindiyimira chipani, so ndingokhala ngati kuti I'm siding Chimwendo, which means kuti people were afraid eti. Zinthu zina, ma decisions ena, people amavomereza just because they were afraid of Chimwendo. So he must know kuti he has contributed a lot to the downfall ya Chakwera, and this is the truth. I don't know how he's going to take this message, but I'm saying the truth. Eti? Kuti nthawi yake mphamvuzi zimafunika kumagawirakonso anthu ena. You cannot do it alone without others. Sungamapange chilichonse wekha, operating ma business ochuluka wekha, being secretary general wekha, being a minister wekha, being a leader of the house ku parliament, china chilichonse kupanga wekha, and you expect kuti zinthu ziyenda? Sizingatheke. And if truly Chimwendo loves MCP, ineyo ndikunena izizi, people amene mumapanga follow zimene manena, and munaso you should keep the date today, if Chimwendo and other MCP officials amene ali panopa, they will continue to drive MCP, I tell you, come 2030 we are not going to win elections. One of those people amene sakuyenekeranso kupezeka mu system ya executive ya chipani, ngati tikufuna, tili serious ili zoti tifuna titenge boma, Chimwendo is not supposed to be there. He can be there as a member, kumangothandizira, mwina kupereka ma advice apo ndi apo. Komano downfall yathu yoyambirira, akuluakulu a MCP, this, trust me, you come back to this video ndikuzamveraso. If Chimwendo will still be in the system yoyendesa chipani and we expect kuti 2030 titenga boma, then we should forget it. We are not going to win the elections. Ine ndimakhulupirira kuti chipani chichite bwino kumafunika kugawana ntchito komanso kugawana maudindo, osati zinthu zonse munthu kungoziphangira wekha, because one of the contributing factors ya kuluza masankho imakhala kuti ukakhala kuti you're being selfish, you're being greedy, china chilichonse ukukoka kuti chikhale mbali yako. And ineyo I always say kuti anthu ambiri, they are comparing kuti ayi, 2030 tizabwereranso, because even Peter ayi wachita kuwina, anthu anamu Amalawi sanamfune ana, they voted him out and wabwereranso, so aChakweraso he will walk in the same fate. Ine ndimatsutsa chifukwa chinoti one thing we should not forget is Peter Mutharika and Chakwera, they have competed in elections ka 4. They competed in 2014, in 2019, in 2020 and in 2025, koma all these times Achakwera paokha sanamwineko APM. Mwina anthu a MCP chimene chitisamayiwale. We should not just look at kuti leroli apita wawina, nde in 20, 20, 2030 ifenso tizawinaso. No. They have different fates. And also ifeyo tinawina because of impact ya Chilima. Anthu sitimafuna kupanga admit a MCP, koma this is the truth. On our own, ifeyo boma lija sitikanaligwisa. Trust you me, even akanati pamene pajapa tivoteso, tikanakakamira kuti time pawe patokha, Peter Mutharika would have still won in 2020. Koma the impact of alliance ndimene inatipangisa kuti ife titenge boma. Nde ineyo as MCP, chimene chimandiwawa kwambiri ndichonena kuti boma loti ena anachita kutithandizira, loti limativuta kutenga tokha bomalo kuchokera 1994, anthu ena akabwera atithandizira kuti boma lija titenge, momoti tiligwirisise boma lija, we should do things that will please Malawians kuti azativoteso, kuti azanoti, "Ah, picture imene timayipanga paint MCP ija ndiyolakwika. This MCP is a new MCP." We have messed up and we have even made Malawians to lose hope in us. Nde mukuganiza kuti ngati atigwesa tili mboma, tili ku opposition, are we going to manage to defeat APM? It will be hard for us. So pano pasi ntchito siyomanena kuti ayi, tizapulumukira mwachisomo. It is entitled to us now to start doing things right, to make sure we do things that will please Amalawi. Komanso ine ndimanena kuti election system ya ifeyo ngati ya MCP tikuyenekera kuyiwunikanso bwino, chifukwa kukoneka kuti anthu amene amagwira nthawi ya masankho kumeneko, amene timapasa mphamvu zonoti atsogolere the election team, amatinamiza kwambiri. They always bring ma results amene ali abodza. And ine ndimakhulupirira kuti the time Achakwera was conceding defeat, anaona kuti akuluakulu, nthawi imene chatikupanga za we got this, anaona kuti akuluakulu, anthu andipusisa, I should just concede defeat, because zinthu izi zedi zimatha kuyambisa nkhondo, chifukwa every time kumabwera ma results and I don't know kuti anthu amatenga kuti ma figures amene mpakana zimapeza kuti tikusogola 50 plus 1, tikusogola ndi 51%. Ineyo, even the turnout itself, mamawa tinaluza boma before also kuyamba kuwerenga mavoti. Amene amatsatira amene amene ma elections amayendera at that time, even the turnout itself tina achitodziwikiratu kuti taluza zisankho. And I don't know where people were getting the confidence of kumanena kuti yayi, tikusogola, dekhani, dekhani, izozo zalengeza za DPP. And people may wonder kuti kodi even DPP did well ku Eastern Region. When I tell you kuti Gertrude Mutharika was all over Eastern Region atangoluza muja, she started campaigning, kumakhala kumasonkhana, kukakhala zochitika asilamu chani, she was always present there. So anthu amadabwa ziye anabera mavoti ku Eastern Region. No, sanabere mavoti. She was there throughout, amapanga campaign. Ifeyo kuno kuti kulimbana ndizonena kuti ah, tili mboma, ah, ku opposition ndi kumanda chani, things like those, it. So we should learn lessons from this. Komano ineyo I'm still on a point yonena kuti if MCP is to return to power, akuluakulu, people like Chimwendo, they are not supposed to be there. They are not supposed to be there because he's one of the people who have contributed a lot kuti anthu asakhulupirirenso Achakwera and in fact Achakwera aluze masankho. I know anthu ena, they would decide to argue with this because ena, I'm sure, amadya kwa Chimwendo, what, but ine what I'm saying is the fact. Ngati tikufuna kuti boma ilili tizatengeso, otherwise timera ndere ku opposition, because we are not we are not good. To be honest, we are not good. There are so many areas that ifeyo as a party we need to improve. And chinthu choyambirira chowaonesa Amalawi kuti ifeyodi we tasintha ngati MCP ndikuonesesa zoti the people that we are going to choose kuti asogolere chipani and the campaign team imene titazasankhe 2030 ikhale team yonena kuti it has never messed up, for Malawians to trust us. Otherwise tili ndi ntchito osati masewera.